Halo Desias, bertemu dengan saya Gupta Sitorus. Dan saya Primo Rizky. Kami dari Eskimomo, sebuah es krim company yang sudah ada sejak 2015. Dan kami sekarang menjadi Chef of the Month-nya Endes TV di bulan Agustus yang akan berbagi tentang resep-resep semua dessert berbasis es. Apa aja Prim yang mau kita? Mulai dari es krim yang bisa dibikin tanpa menggunakan mesin. Kemudian kita juga nanti akan ada sorbet, ada granita, berbagai macam deh, macam-macam sebetulnya. 4 minggu ke depan kita akan berbagi berbagai macam resep yang kami harap bisa menginspirasi teman-teman di rumah, dan berhubung temanya adalah nasionalisme karena di bulan Agustus. Bulan Agustus ya. Berarti kami pinginnya bikin dessert yang terinspirasi dari cita rasa khas Indonesia. Cara pembuatan es krim itu berbagai macam ya Prim ya, dari yang sangat kompleks sampai yang sangat-sangat sederhana. Karena pasti banyak enthusiast yang ngira kalau bikin es krim tuh susah karena masih punya mesinnya. Ternyata enggak. Kita punya nih caranya yang simple, kita bilang namanya adalah no churn ice cream. Jadi churn itu sebenarnya adalah proses memasukkan udara ke dalam adonan es krim yang biasanya sih itu dilakukan dengan pakai mesin gitu. Nah, tapi di sini karena enthusiast mungkin di rumah nggak punya mesinnya, kita bisa akan ngasih adonan yang sebetulnya gampang banget, cuma 2 bahan aja sebetulnya. Yang pertama itu adalah whipping cream, kemudian yang kedua itu adalah creamer kental manis. Cuma 2 ini aja. Yang pertama kita perlu lakukan hanya memasukkan whipping cream. Sekarang krimnya itu cuma perlu kita mixer aja, kurang lebih mungkin 5-10 menit sampai dia mencapai stiff peak atau agak lebih kaku. Sambil nunggu krimnya, kita juga bisa pindahin creamer kental manisnya ke dalam bowl untuk nanti kita campurkan dengan krim yang sudah kaku. Selanjutnya apa nih Prim? Oke, langkah selanjutnya adalah kita memasukkan whipping cream tadi ke dalam creamer kental manis. Nah, sekarang kita tinggal mengaduk creamer kental manis dengan whipping cream yang sudah dikocok sebelumnya. Resep ini sebetulnya adalah basic no churn ice cream. Jadi kalau misalnya enthusiast mau menambah rasa-rasa lain, itu bisa ditambah di tahapan ini. Nah, langkah selanjutnya Prim, tinggal tambahkan Kita garam tinggal ya. tambahkan garam. Betul. Sedikit aja. Nah, setelah semua tercampur, whipping cream, kemudian krim kental manis dan garamnya, kita akan masukkan ke dalam kontainer yang sudah didiamkan selama 24 jam. Ya. Kenapa Prim? Karena biasanya nih kalau kita masukin ke dalam freezer, sering banget kita membekukan, luarnya itu udah beku, tapi dalamnya masih lembek gitu. Untuk mengakalinya, itu kita harus menyimpan dulu kontainernya di dalam freezer supaya dinginnya merata. Nah, setelah kita memindahkan semua adonan ke dalam kontainer, jangan lupa kita tutup dengan plastik wrap. Plastik wrap. Fungsinya sebetulnya kenapa kita harus menempelkan plastik wrap ini sampai ke permukaan si es krimnya ini adalah supaya mencegah yang namanya over crystallize. Nah, ini fungsinya adalah untuk mencegah itu. Nah, setelah kita tutup dengan plastik wrap, kita tutup kontainernya dengan tutupnya dan kita pindahkan ke dalam freezer. Yes. Kita diamkan adonannya selama kurang lebih semalam dan besok Sudah bisa dinikmati. Nah, tadi kan kita udah share nih gimana resep untuk bikin basic no churn ice cream. Oke, sekarang kita akan bikin es krim yang rasa kopi tubruk. Pertama, caranya adalah kita harus menginfuse whipping creamnya dengan kopi terlebih dahulu. Nah, sekarang kita perlu mencampurkan kopi dan krimnya itu sampai dia tercampur rata. Nanti setelah dia sudah hampir mendidih, ini harus kita diamkan dulu supaya dia dingin. Nah, adonannya sudah hampir mendidih, jadi segera kita matikan kompornya dan kita saring. Nah, setelah adonan sudah kita saring, saatnya kita masukkan adonan ke dalam kantong plastik untuk tapi didinginkan. sebelumnya kita harus siapkan yang namanya ice bath. Ice bath ini sebenarnya campuran dari air sama es batu dan kita tambahkan garam. Fungsinya ini adalah untuk segera menurunkan temperatur dari si krim yang kita masak tadi supaya langsung turun ke suhu yang kita inginkan. Nah, sekarang adonan krimnya itu kita diamkan dulu sampai dia dingin, baru bisa kita aduk nanti di mixer. Sekarang kita bikin yang kedua, yuk kita bikin teh. Oke, sekarang kita Langkah sama semua Prim ya? kombinasikan aja sama semua. Yang membedakan sih sebenarnya cuma bahan-bahannya. Nah, untuk teh celup ini jangan langsung dicelup gitu aja, tapi kita harus keluarkan tehnya dari dalam kantong supaya rasanya betul-betul keluar dan bisa masuk ke dalam krimnya. Sekarang kita saring tehnya. Baunya luar biasa ya. Sama kayak tadi, adonan whipping cream yang udah diinfuse dengan teh itu sekarang kita masukkan ke dalam kantong plastik dan disimpan di atas ice bath.
Oke, tinggal kita diamkan sampai dingin. Kalau sudah dingin, baru kita bisa masuk ke proses selanjutnya. Oke, sekarang adonannya yang whipping cream itu tadi udah dingin, bisa kita aduk di mixer. Kita aduk pelan, kurang lebih hampir 10 menit ya. Kurang lebih 10 menit atau sampai dia pokoknya memang jadi kaku aja. Nah, ini adonannya sudah mulai agak kaku, kita hentikan saja dan kita keluarkan untuk dicampur dengan krim kental manisnya. Kental manisnya. Sekarang kita Tambahkan Salt. sedikit garam ya. dan tambahin garam dikit aja. Oke, tinggal diaduk yang rata. Kita masukin aja semua. Nah, sama seperti sebelumnya, jangan lupa untuk membungkus adonan ini dengan plastik wrap supaya nggak over crystallize. Nah, adonan siap untuk dinginkan selama semalam sebelum besok bisa kita coba. Ini dia. Ini yang basic. Basic. Ini yang teh melati, ini kopi tubruk. Nah, minggu depan kita akan menyajikan resep-resep yang jauh lebih menarik. Kalau hari ini kita menggunakan susu dan krim, Yang minggu depan kita bisa bikin es-esan, tapi nggak pakai susu dan krim. Penasaran kan? jadi jangan lewatkan Chef of the Month di ADS TV minggu depan. See ya. Bye!